Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 20 Mac 2021. Batang Berita. Proklamasi darurat dipejalai ngambika atur undang-undang ulih digaga sereta dikemujur dikena napi penusah menua ketegal pangka pandemik COVID-19. Pekara tu diterangka Menteri Kanan Kereja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof beserimbai enggau program Malaysia Prihatin Pengurusan Pandemik COVID-19 di Petra Jaya kena Hari Lima. Dan ini hanya dapat dilakukan kalau kita isytiharkan darurat supaya proses menggubal undang-undang akan dapat diringkas, dipercepatkan dan barulah kita akan dapat tangani krisis. Ha, itu yang dilakukan akhirnya bila dibentangkan pada Yang di-Pertuan Agong, dipersembahkan, Yang di-Pertuan Agong bersetuju untuk isytiharkan proklamasi darurat. Tujuannya hanya satu, iaitu untuk kita tangani krisis pandemik COVID-19. Kenu ku Datuk Seri Fadillah nengah proklamasi darurat, perintah ulih berunding chara mutarka penusah pandemik lalu ngiga jalai ke pemadu manah dikena mulaika atur ekonomi sereta nentuka pengidup rakyat ulih pulai baka selama. Ngelansa pasal program Malaysia Prihatin, Datuk Seri Fadillah madah pengawa nya digaga dikena meri penerang ke nyemetak bekaul enggau atur napi pandemik COVID-19 sereta program vaksinasyen renggat menua. Kalau peringkat kita di setiap menteri, timbalan-timbalan menteri akan pergi ke lapangan untuk berjumpa semua lapisan masyarakat. Pertama sekali untuk memberi penjelasan berhubung kait dengan pandemik COVID ini. Yang kedua berhubung kait dengan program vaksinasi yang sedang kita jalankan supaya rakyat kita faham dan jelas dan akan bersama-sama untuk turut menyokong apa yang disarankan oleh kerajaan, khususnya berhubung kait dengan program vaksinasi di peringkat kebangsaan ini. Nampung isi berita, pengelekai pandemik COVID-19 beri peluang ngagai Sarawak mantaika produk dagang temuai ke bisi ba negeri tu. Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal MOTAC Datuk Seri Nancy Shukri madah, Opis Menteri iya udah ngelancharka polisi dagang temuai menua 2020 ngagai 2030 ujung taun nyin kemari dikena ngemujurka sebarang ajak pengawa ke bekaul dalam kandang 10 taun. Jadi dasar kita adalah untuk melihat kepada the high yield tourist dan kita juga memupukkan kolaborasi di antara kedua-dua persekutuan dan juga negeri, supaya kita dapat, dan juga agensi-agensi, supaya kita dapat menambahkan lagi produk kita, dan di samping itu juga kita dapat meningkatkan kualitinya. Di samping itu juga kita juga nak melihat kepada infrastruktur yang ada. Infrastruktur kita, kita perlu pertingkatkan juga untuk kita untuk membolehkan supaya kita punya turis itu akan merasa selesa, mereka dapat mencapai ekspektasi yang mereka kehendaki apabila datang ke tempat kita. Iya madah munyi nya maya pengerami makai lemai beserimbai enggau penemuai iya ke Limbang kena Hari Lima. Pejalai iya berengkah 18 nyentuk 21 Mac tu laban deka beratika pengulih produk dagang temuai kelimpah mantu sektor dagang temuai ba pelilih Limbang. Udahnya ku Datuk Seri Nancy, pengawa nutup adan antarabangsa udah ngujungka industri dagang temuai dunya betapi enggau krisis ke pemadu jai ba taun 2020 iya nya penyampau temuai antarabangsa kusut ngenyit. Demi menyelamatkan industri pelancongan negara, MOTAC telah merangka dan melaksanakan pelan pemulihan pelancongan yang merupakan strategi jangka pendek di bawah dasar pelancongan negara 2020 ke 2030. So bagi strategi jangka panjang, dasar pelancongan negara akan dilaksanakan menerusi 6 teras strategi. Dulu ari nya Ketuai Opis Kunsil Kandang Menua Pelilih Limbang, Kaunselor Sufian Mohat, bisi mantaika sekeda produk dagang temuai ke bisi pengulih dikemansangka nengah MOTAC baka. Berita udah tu Perintah Sarawak nampung pengawa meri bantu belanja sepenyampau 10 juta ringgit ngagai sekula peribit Cina ungkup taun tu. Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah, sebedau tu Perintah Sarawak udah meri bantu 3 juta ringgit lalu penyampau nya diatu ditambah ngagai 10 juta ringgit di baruh iring Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. So this year, CM Abang Jo has continued that policy and for this year 2021, the funding will increase 10 million. Will increase 10 million and it will give, last year given 12 schools, this year will give more than 12 schools. So it's shown that Sarawak government commitment that funding will continue every year for Chinese primary school in Sarawak. We are the only state in which the Sarawak government consistently will do funding. Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah, sebedau tu Perintah Sarawak udah meri bantu 3 juta ringgit lalu penyampau nya diatu ditambah ngagai 10 juta ringgit di baruh iring Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Datuk Seri Dr. Sim madah munyi nya ngagai pemberita pengudah ngabas Sekolah Bangsa Cina SJK Chung Hua Bako di Kota Semarahan kena hari Lima. Pihak megak ku ia SJK Chung Hua udah ngepun ke pengawak keterubah muka sekolahnya tahun tu lalu penyampau nembiak ke belajar di tu bisi 188 ikut mungkur 60% nembiak Bumi Putra. Nangkannya ko ia pengawak ngagak berguna sekolah ke ungkus 6 juta ringgitnya hasil pemerik gerempung Kunsil Pengatur Bantu Sekolah Primary Cina, Komuniti Raban Bangsa Cina NGO enggau sebagi hari akhirnya diberi Perintah Sarawak. This $6 million building, including the hall, is through fundraising by the school board, from the Chinese community, from the NGO, from the corporate. But more importantly, 50% of the 6 million come from Sarawak government. Terus nampung isi berita, Sarawak ngerikod ke 640 kes hasil hari nangkap 652 suspek berkawal pengawak salah guna dadah enggau substans ungkup Februari 2021. Menteri Muda Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Datuk Francis Harden Hollis madah, pengawak nangkap suspeknya mega hasil hari 567 operasi ke bisi dipejalai ke sekedar agensi perintah. Jadi sepanjang tahun bulan Februari tahun 2021, impak rampasan dadah hasil 567 operasi penguatkuasaan di Sarawak mampu menyekat sebanyak 130,612 kali penggunaan dadah dan substans terlarang dan menyelamatkan 16,360 individu bagi tempoh sebulan di Sarawak. Datuk Francis Harden madah munyinya beraum pemberita berkawal enggau report ninting bulan One Stop Committee dikena mutar ke isu dadah enggau substans di Kuching kena hari Lima. Berindik harinya ia merangsang semua raban patut bersawap munas ke aktiviti salah guna dadah enggau substans di Sarawak. Nasihat saya adalah supaya komuniti di Sarawak menghadiri diri daripada penyalahguna dadah dan substans kerana jika anda sudah terjebak, amat sukar untuk dipulihkan. Kut Datuk Francis Harden, sebarang penerang berkawal pengawak salah guna dadah enggau substans oleh diripot ke nengah WhatsApp lumur hotline bakal ke Ayanto. Ngalih ngagai berita di Kabung. Bisik 15 buah rumah panjai nerima geran projek MIT Pemansang Menua Pesisir MRP Adun Kabong Muhammad Che Kadir ke disuak ke kena hari Lima. Pengawaknya diatur berpalan servis Adun Kabong lalu diberi berenggat laban mesti nitih ke atur pengawak standard dikena nagang pengelekai pandemik COVID-19. Dulu harinya Muhammad Chi bisi bawam begulai ngau bala tuai rumah ditangkan pengawak nyuak kegeran MRP. Ia mada diri dekat terus berbendar mantuk semua rakyat bak sitak Dun Kabung lebih lagi peranak bak 50 buah rumah panjai dia tajak pan endak ulih bertemu ngau sida. Nya alai yang lalau semua KMKK bak Kabung patut nesau nembiak redak diri ke berumur 18 tahun ke atas mesti ngeregister diri bertucuk vaksin COVID-19 laban penyampau sidak ke udah ngeregister diri ungkup programnya nakak tu agi mimit. Di Daro, urung 15 penerima yang kaum JKKK, Kampung Komiti Surau, Kelab Enggau Gerempung Berpelilih tu udah nerima cek projek MIT pemansang menua pesisir MRP Adun Daro sepenyampau RM81,000. Pengawak nyuak ke ceknya dikemujur ke Safi'i Ahmad Empu berpalan servis Dundaro kena hari lima. Safi'i megak ngelalau MRP-nya patut dikena enggau manah ke pemaik komiti kelab tau ke gerempung diri empu. Dulu harinya Safi'i nguluk ke aum ngadu ke sistem parit pelilih daro dikena ngagak pelin besai sistem entali air, ngadu ke sistem parit serta perambuk program beripas ngupas meresi Sungai Daro. Tujuh perkaranya dilanggur ngambil ke ulih nagang penyadi penusah hendak disadang baka ampuh bah. Sekedak penanggul udah ditemu yang kaum hujan bangat, air pasang raya, sistem parit alit serta ubah landscape ketegal pemansang ke benung digagak bersitak tu. Udahnya muka ke lemai Safi'i bisik nerima tucuk kedua vaksin Pfizer berpalan bersepital Daro. Ia bergulai enggau sekedak tuai terabai menua di Sitak Daro belak kalak nerima tucuk ke sebaka sebedau tu. Di Debak, urung RM500,000 agih belanja dikena ngemujur ke projek ngemanah enggau ngagak baru jalai bersitak rumah panjai yang kaum berbatang jajai dit. Adun Saribas Muhammad Razi Sita Madah, projeknya digagak di baru Upis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB serta dikemujur ke Upis Entali Air Enggau Parit DID bagi Menua Betung. Maya ngabas tabak perambuk projeknya kena hari lima, Muhammad Razi ngarap ke dekat mayu agi jalai oleh dikemanah enggau digagak baru lebih agi bersitak rumah panjai ke ngerambing jalainya. Ku ia nyemak bisik bertandu enggau projek RTP, ia dekat berandau enggau raban JKR ngambil ke nukar bungkur projeknya. Berbak enggaunya, Maya berjadi ke program Sanjungan Budi Lambayan Kasih di SK Datuk Bandar Debak, Muhammad Razi Madah Sekolah Primary SK Sebemban ke Bepalan Zon Betong dekat Digagak Baru. Baru ini telah keluar surat tawaran kepada konduktor yang telah dilantik untuk membina semula SK Sebemban di Sebemban Zon Betong, Zon Betong. Betong, tapi itu kita. Dan alhamdulillah lah, maknanya sekolah-sekolah ini akan mempunyai bangunan yang lebih baik pada masa yang akan datang. Bagi sekolah yang dah lepas itu, kita sangat bersyukur lah. Kuk Razi Raban Tuai Kengiring Sekolah Primary Enggau Secondary Bedun Saribas balak merik sukung sebarang ajak program berkaul enggau pemansang pelajar lebih lagi bersentang akademik enggau perengka guna sekolah. Peraminya diatur dikena ngerami pengajar ke dekat Pincin ianya ex kepala pengajar SK Tui, pengajar Julaihi Nu enggau ex penolong kanan perkara nembiak SK St Christopher, pengajar Tugok Galau. Nakak tu dulu edisi ngalai hari bergulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru bulletin. Berita kesilik agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.